Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Y hoy recordamos que así como María confió plenamente en Dios, también nosotros podemos poner en sus manos nuestras preocupaciones, nuestros sueños y nuestras familias. Cuando recitamos el Ave María, no solo elevamos una oración, también recordamos que no estamos solos, que tenemos una Madre en el cielo, que intercede por nosotros con amor. Así que no tengas miedo, porque con fe y con la ayuda de María, cada prueba se convierte en oportunidad y cada lágrima en bendición. Confía, ora y sigue adelante, porque Dios escucha tu corazón y María siempre ruega por ti. Dios te bendiga. Amén.